Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal ard wa ja'alaz zulumati wan nur, summal ladzina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin tahirin. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Summa turadduna ila alimil ghaibi wasyahadah, fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Faqala Allahu ta'ala fi ayatil ukhra, kullu nafsin dha'iqatul maut. Sadaqallahu maulanal azim, wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim, wa matan kapado Bapak Pengurus Masjid beserta jajaran. Seterusnyo, salam kemuliaan kapado guru-guru kito, salaku alim ulama, imam khatib bila maulana, basarato angku-angku niniak mamak nan bapucuak sabana bulek, baurek sabana tunggang, di anjuang tinggi, di amba gadang. Sandi andiko di dalam kampuang, tampuak jo tangkai di dalam nagari. Nan baumpamo kayu gadang di tangah koto, ureknyo tampek baselo, batangnyo tampek basanda, daunnyo nan rindang tampek bataduah di kalo hujan, tampek banauang di kalo kapanesan. Sataruihnyo, salam kemuliaan kapado urang cadiak pandai kami, tahu nan di angin nan baseru, tahu nan di ombak nan basabuang, tahu di dahan nan ka maimpok atau parantiang nan ka mancucuak, tahu di kato nan basilang, tahu di bayang kato sampai sarato ereang dengan gendeang. Balun bakilek alah bakalam, bulalah sangko 30, alun diliek alah tamakan, raso lah tibo di dalam tubuah. Seterusnyo, salam kemuliaan kapado remaja dan remaji, pemuda dan pemudi, harapan bangsa dan agama. Bil khusus kapado ibu-ibu salaku bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak koto di dalam kampuang, hiasan di dalam nagari. Iduik tampek banaza, mati tampek bakaua, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Umumnyo lah yang ambo hormati, kito yang hadir pado kini malam, yang di tanai lantai, yang di lingkuang dindiang, yang di sungkuik ato, insya Allah, kito yang berhadir dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dari alah aminnyo setek, Bu. Bapak ndak dolo tadanga suaronyo maamin tu. Amin lah ciek, Pak. Alhamdulillah. Marilah sejenak kito berserah diri, bersyukur kapado Allah nan punyo diri. Kito selaku hamba yang daif, selaku hamba yang lemah, wajib kito mensyukuri nikmat Allah tersebut, ibu bapak. Roh masih bersahabat dengan tubuah, jantuang masih badatak, lai badatak juo jantuang bapak ibu lai? Lai. Cubo awai dahulu, jan lai sakali je. Lai. Tu tando lai iduik awak namonyo tu mah. Darah masih mengalir, itu pertanda nikmat dan rahmat Allah selalu menyertai kito. Yang alhamdulillah, nama yang bakaki lah dapek kaki kito langkahan ka masjid ko. Nama yang batangan lah dapek tangan kito lenggangkan manuju rumah Tuhan ko. Mudah-mudahan bernilai ibadah handaknyo di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan melafazkan kalimah hamdalah, alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji bagi Allah, Tuhan semesta alam. Kalau guru-guru awak maibaraikkan makna syukur ko amak jo apak, simpang ampek suko mananti, padang tujuah mako pinaga. Ubek lakek panyakik pai, jan sampai lupo jo tukang tawa. Ko lah sehat panyakiknyo, Mak, nan suhu ndak nyo caliak-caliak doh lai. Ko lah sehat panyakiknyo, Pak, urang nan manolong maubeknyo ndak nyo sapo-sapo doh lai. Ko ndak dapek di kito makna syukur ko doh, Mak. Nyo mentang lah sehat badan kito, nan suhu tetap dicaliak. Sakali-sakali diantan juo roti ka inyo. Sakali-sakali diantan juo pisang ka inyo, ndak? Sakali-sakali diantan juo samba nan lamak ka inyo. Kan iyo model tu? Salawat dan salam marilah samo-samo kito ucapkan kapado Nabi awak, As-Sayyid Al-Habib Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hasyim Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ai bin Ghalib bin Fihir bin Malik bin Nazar bin Kinanah bin Khuzaimah bin Mudrikah bin Ilyas bin Mudar bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan. Bara banyaknyo tu, Bu? Oh, banyak, eh. Pokoknyo banyak tu, Angku. Yo, banyak. Ko di dalam kitab Sirah Nabawiyah, siapa yang mengamalkan silsilah Nabi Muhammad, tapaliaro sampai ka Nabi Adam, mangko inyo akan mandapatkan keturunan yang soleh dan solehah. Lai namuah bapak ibu dapek anak nan lai patuah ka Tuhan? Lai amuah awak dapek anak nan hobinyo kini ko baribadah sajo? Lai namuah awak dapek anak kini ko nan lai rajin baraja agamo? Lai namuah awak dapek anak kini ko nan cilako? Ndak doh. Dapek kini ko ayah anak nan acok baduto je ka awak, lai amuah? Ndak. Mangko amalkanlah. Yo, Bu, mangko kito amalkan, Pak, insya Allah kito akan mandapatkan keturunan yang soleh dan solehah. Oh, ndak dapek dek awak kini ko nan panjang tu doh, Tuanku. Baco je dek awak kini ko salawat nan ma nan dapek. Dapek dek awak, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Oh, awak ndak pakai Sayyidina doh, Tuanku. Pakai anu je lah, Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ndak pakai Sayyidina doh, lai ndak baa tu? Ndak baa doh. Kadang ado lo urang, Mak, ado lo urang, Pak, pakaro Sayyidina jo ndak Sayyidina, amuahnyo ndak bakasapuan tangah 2 taun. Dek gara-gara tu, dek gara-gara ndak pakai Sayyidina jo pakai Sayyidina. Sabab amalan yang terbaik di akhir zaman ini, amak jo apak, adolah bersalawat kapado Nabi. Syekh Ali Jum'ah mangatokan bahwasanyo amalan yang terbaik satu-satunya di akhir zaman bersalawat kepada Nabi. Walaupun engkau tidak mengerti dengan salawat yang engkau baca, yang salawat engkau tetap nyo tarimo di Tuhan. Apopun salawat nan ka bapak ibu baoan, nan salawat awak tetap nyo tarimo di Tuhan. Walaupun awak ndak mangatahui kini ko makna atau artinyo. Baa kok takah tu, Tuanku, pernah guru Syekh Ali Jum'ah ko bermimpi dengan Rasulullah, kato Rasulullah kapado guru Syekh Ali Jum'ah ko, "Walaupun engkau tidak mengerti dengan salawat yang engkau baca, yang salawat engkau tetap nyo tarimo di Allah Subhanahu wa Ta'ala." Yo, Mak? Yo, Pak, kalau guru-guru kito maibaraikkan makna salawat ko, oto Mak Etek jo oto Mak Datuak pai manambang ka Kota Padang, sungguah pun kawik nan ka dibantuak, ikan di lauik nan ka diadang. Walaupun kito bana, Mak, nan basalawat ka Nabi, walaupun awak bana basalawat ka Nabi, Pak, nanti nan ka salamaik di kampuang akhirat adolah awak. Kalau dak ado, Mak, tu, salamaik awak bisuak di akhirat. Masuak sarugo samo Nabi. Kancang ambinnyo, yo. Tu iyo tu. Alhamdulillah. Jadi, sabalum pengajian ditaruihan, ambo minta maaf kapado kito nan basamo dulu, ibu bapak, talantuang bakeh ka naiak, tasingguang bakeh ka turun, lidah dikiak indak batulang, gigi indak bapaga, namonyo manusia basipaik kilaf jo kilapaik, lain lubuak, lain ikannyo, lain padang, lain ilalang, singkokkan pintu, kanakkan janjang, bari maaf ambo talabiah dahulu amak jo apak. Lai namuah awak mambari maafkan ambo tu, ha? Alhamdulillah. Jan diagiah ambo hadas kamari ndak? Jan diagiah ambo doso kamari ndak? Kok ka mancari doso ambo kamari nyo, Mak, manga jauah bana ambo mancari doso. Di kampuang ambo banyak doso tu, Mak, ah. Manga jauah-jauah bana ambo mancari doso. Jadi, sasuai janji nan dibuek, padang nan kito ukua, tapeknyo pado kini malam kito mangadokan wirid pengajian. Kan iyo mode tu, Mak? Sabalum kaji ambo taruihan, samanjak kini ko pusek mulai bakarek, samanjak kini ko iduang ditampuak angok, sakali ko mungkin ambo datang ka masjid ko baru, Mak, nak. Jadi, salam perkenalan dulu kito saketek dah. Beko batanyo lo amak jo apak, di ma lah sosok jarami ustad ko? Di ma lah sosok jarami tuangku ko? Jadi, kampuang ambo bana, Mak, di Nagari Singgalang. Di tu, Mak, Nagari Singgalang. Di situ tampek kalahiran ambo, Jorong Solok. Alhamdulillah, tamat SD, setelah SD lanjut ke SMP, setelah SMP lanjut mamondok ka Pondok Pesantren Nurul Yakin Sadaniyah Pasir Putih Singguling, dakek Lubuk Aluang. Pimpinan Abuya Jali Sadana, Ungku Sinaro Mangkuto. Alhamdulillah, labiah dan kurang ambo mamondok di sinan 5 tahun. Dak sampai manjadi tuangku di sinan doh, Pak. Jadi, kalau di Padang Pariaman ko, kalau tamaik mondok awak salamo 7 tahun, kalau lai lancar-lancar sajo, mako yaitunyo kito pengangkatan galar tuangku namonyo, atau pengokohan galar tuangku, badabiahan jawi tu, Mak, atau kabau nan barabahan tu, Mak. Ya, Mak? Setelah itu lanjut ambo ka Pondok Pesantren Jamiatul Mukminin Sintoga, Nagari Sintuak, dakek Lubuk Aluang juo. Labiah dan kurang ambo mamondok di sinan 3 tahun. Sasuai kini ko kesepakatan Buya, diagiah ambo gelar tuangku. Niniak mamak ambo di kampuang diagiahnyo ambo gelar Labai Bagindo. Tapeknyo hari Senin tanggal 17 Juli 2023 kapatang, langsung yaitunyo dihadiri oleh Bupati Padang Pariaman, diresmikan diagiah gelar ambo yaitunyo Tuangku Labai Bagindo. Dek ndak ado nan batanyo beko tu doh lai, Mak, ah. Ndak ado nan batanyo beko tu doh lai, Pak. Tu beko awak beko kalua dari masjid ko, sia penceramah tadi tu ni, antah, ndak tantu di den doh. Ndak itu jaweknyo dah, ya. Sia nan magiah pengajian tadi tu ni, pokoknyo nampak di ambo kuruih je ustad e nyo. Sudah kuruih itam lo lai. Sudah itam matonyo sitik bantuak urang Cino sasek lo. Ya. Tapi sungguah pun itam bana ustad tu nampak di ambo tadi, tapi manih. Ya, tu lo rancaknyo kalau kami ko, Ibu, Pak. Rancaknyo kami ko itam manih, abih itamnyo tingga manihnyo. Jadi, ambo datang dari Pariaman tadi, Mak. Insya Allah, kalau lai sehat badan, baliak sudah mangaji ko, langsuang lo ambo baliak ka Pariaman baliak. Sabab ado agenda lo ambo bisuak pagi atau siang. Ya ndak? Jadi, ibaraik oto, oto ka barangkek lai, Mak. Nama nan duduak nan tempang-tempang, nama nan makuak-akuak tangguang, kok takuaik di ambo gasnyo beko amak jo apak talantuang kapalo awak. Kini nyalangan incek mato amak jo apak dululah nyalang. Alah, sabab kalau mangaji jo ambo ko, Pak, mangaji jo ambo ko, Bu, ndak do payah doh. Baa ndak payahnyo, Ustad? Nama nan ka maunjuak, maunjuaklah. Nama nan ka basanda, basandalah. Nama nan ka lalok, laloklah. Tapi mambana ambo kawan jan dibaok. Awak je lalok surang. Nama kawan nan jago, tolong bisiakan ka talingo kawan awak nan lalok, batunjuakan doa e pado kini malam. Yo, Mak? Doanyo tu, Ustad, latakan tangan awak di umpun talingonyo, dibaco, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Lai dapek di amak jo apak tu? Ah, ko doanyo. Sakali-sakali sajo baco ka talingonyo. Jan acok bana. Go beko tiok sabanta innalillahi, tiok sabanta innalillahi, tiok sabanta innalillahi. Ebohnyo ka awak meko, mangalah uni ko namonyo ko ha, etek ko ha. Awak lun mati doh lai innalillah nanyo baco. Ayo nak salamaik lo etek ko doh. Ah, sakali-sakali je baco deh. Ah, nama nan ka pulang? Ah, beko lah. Awak pulang tasasak, eh. Dari Pariaman ambo tadi mah, Bu, jauah kamari taraso dek ambo dek sakali-sakali lo, eh. Ah, yo, Mak. Lah. Jadi, bismillahirrahmanirrahim. Ba, Mak? Status. Oh, ambo kalahiran 1999, tapi umua ambo kini ko 25 tahun saja. Ngenek baru, Mak. Status kecek amak tadi, nak. Kalau status tu lah mini, Mak, nak. Alah mini ustad, alhamdulillah, sampai kini alun doli. Ha, eh. Di nama amak jo apak beko nan katuju jo ambo, ambiaklah. Ko ado di amak beko katuju, eh. Ustad ko raso-raso kini ko ka ambo ambiak untuak ka manjadi minantu, ah. Ambiaklah. Ndak baa doh. Ya, Mak? Kalau min ambiak-ambiak je kan mudah tu nyo, Ustad, mudah sangat. Kalau caro maambiaknyo, Mak, kalau di Padang Pariaman tuangku ko, Mak, pakai uang ilang deh, Mak, ko. Alias pakai uang japuik, Pak. Tu kapatang ado senior ambo, ah, baurang rumahnyo, uang ilangnyo 35 juta. Samba batabu 15 juta. Tulah amba tabue tu, Mak. Ndak manih tu doh lai. Tapi kalau ambo, Mak, kecek buya ambo, ndak paralu pakai-pakai uang ilang bana doh. Ndak paralu pakai-pakai uang ilang, ndak paralu pakai-pakai uang japuik. Tu baanyo, Ustad, sadakah je lah labiahan gak 50 juta. Ah, itulah dulu segelintir salam perkenalan dari ambo. Lah, Mak, tu segelintir salam perkenalan dari ambo. Jadi, bismillahirrahmanirrahim. Kito caliak amak jo apak di dalam kitab Ihya Ulumuddin, kato Imam Al-Ghazali, masa yang paling lama itu adalah masa yang telah berlalu. Tidak akan pernah terulang lagi untuk selamanya. Tapi masa yang paling dekat itu, Bapak Ibu, adalah kematian. Sampai kini ndak jaleh di kito doh, Bapak Ibu, bilo awak tu ka mati. Nah, yo, Bu. A yang dikatokan dengan masa yang paling lama itu adalah masa yang telah berlalu, Ustaz. Contoh, kito mengadakan wirid pengajian pado kini malam ko, Mak. Ko ndak ka taulang-ulang ko doh lai, Mak, sampai dunia kiamaik. Ndak taulang baa, Ustaz, bisuak kan ado juo BKMT ko baru. Nan bulan bisuak, Mak, tu bulan bisuak lo tu, Mak. Ndak samo jo kini doh, Mak. Beda fadilah nan Allah berikan. Beda kini ko keberkahan yang Allah datangkan. Jadi, ko maso yang paling lama, kato Imam Al-Ghazali, masa yang telah berlalu, tidak akan pernah terulang lagi untuk selamanya. Tapi maso yang paling dekat itu adalah kematian. Sampai kini ndak jaleh di kito doh, ibu bapak, bilo awak tu ka mati. Nak iyo, Mak? Lai tantu di amak jo apak kini ko bilo awak ka mati? Kan ndak jaleh dek awak doh, ndak? Sesuai dengan ayat nan ambo baco tadi dalam surah Al-Jumu'ah ayat 8, "Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Summa turadduna ila alimil ghaibi wasyahadah, fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Dia dapek nama ayat itu. Ah, kato Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Qul," katakanlah, ya Nabi Allah, sesungguhnya kematian itu yang kamu lari daripadanya, maka sesungguhnya kematian itu pasti akan menemui kamu. Di kemanapun kito lari, Mak, yang namonyo mati tu, Mak, pasti batamu di kito sakali sorang. Bukan ado urang batanyo tu, "Ustaz, iyo, Bu, baa kok urang ka urang juo nan nyo japuik di Tuhan, Ustaz? Urang nan tuo daripado awak, Ustaz, lah banyak nan pai. Awak pabilo ko, Ustaz?" Ah, jan cameh nah, Mak. Sakali sorang yang namonyo meninggal atau mati tu pasti batamu dek awak sakali sorang. Kemanapun awak lari. Yang mengetahui yang gaib dan yang nyata. Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala nanti apo-apo yang telah kito kerjakan semasa hidup awak tu akan diperlihatkan oleh Allah nanti tu, Bu. Baiak amalan nan ketek awak karajoan maupun amalan yang gadang. Lalu Allah beritakan, apa yang telah kamu amalkan semasa hidupmu, apa yang telah kamu kerjakan semasa hidupmu. Jadi diceritakan, baiak kini ko nan tersembunyi maupun yang sacaro nyato. Nak iyo, Mak, nak? Ah, tapi kalau ambo caliak amak-amak jo apak-apak yang hadir pado kini malam ko, ha, ko awak tamasuak urang-urang nan nyo piliah di Tuhan ko mah. Baa ko sampai dipiliahnyo awak di Tuhan, Tuanku? Dek karano kini ko ndak buliah awak di Tuhan masuak ka dalam narako. Sabab bahan baka api narako tu nanti, Mak, yaitunyo manusia dan batu. Iyo, Mak. Amak-amak jo apak-apak, iyo rencana awak ka mati ko? Bako baduo urang je. Amak jo apak, iyo rencana awak ka mati? Ah, patuik lah ambo caliak sajak dari tadi bantuak-bantuak urang ka mati. Bantuak-bantuak urang ka mati baa ambo, Ustaz? Lah ado nampak di Ustaz tandoi pado kini malam? Alah. Ah, tandonyo ko iyo, dicaliak kulik lah banyak nan kanduang, diesek uban lah banyak manabuah, gigi lah banyak nan guguah, mato lah mulai kabua-kabua. Nan katuju makan bubua, kok duduak lah suko maunjua-unjua. Lah mango-ango pintu kubua. Lah banyak nan maunjua, Mak. Jan katuik lo kaki, Mak. Maunjua je lah, ndak ado ungku berang doh. Panek kaki tu, Mak, Mak, mangko diunjuan ndak. Ado lo ambo mangaji kapatang ko, Mak, di daerah Bengkulu. Alun jadi ambo ka mangaji doh lai, lah maunjua je ibu-ibu tu nampak dek ambo. Tu ambo tunjuak lah banyak nan maunjua-unjua. Langsuang nyo katuikan di ibu-ibu ko kaki e. Takuik e mati, Pak. Takuik ibu ko mati. Ah, itulah tando-tandonyo tu, Mak. Kalau lah acok amak maunjua jo apak tu lah ampia-ampia tu, Mak. Lah ampia-ampia. Kadang mati ko, kalau kito caliak di zaman kini ko, amak jo apak, ndak paralu dipelajari bana mati ko doh. Mati otomatis namonyo. Ndak? Kadang kini ko nyo bakeluarga, nan paliang parah sakiknyo kini ko nan padusi, nan maningga nan laki-laki. Kadang-kadang laki-laki ko nan paliang parah sakiknyo, nan padusi ndak baa doh. Tapi dahulu lo nan padusi ko painyo daripado laki-laki ko. Ah, tu kalau kito caliak contoh ndak? Sabab maningga tu badahulu bakudian. Kadang-kadang amak-amak dahulu mati, ambo kudian. Kadang-kadang ambo kudian, amak-amak dahulu. Tu bedanyo tu nyo, Mak. Nan jaleh sasampai aja, فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Apabilo ajal kito lah sampai, bilangan lah sudah, urang nan punyo datang manjapuik, urang mananam datang mancabuik. Di datiak nan sadatiak angin kan batiuik, ombak kan basabuang. Dak bisa kito undur walaupun gak sesaat, dak lo bisa kito majukan walaupun gak sadatiak. Ya, Mak? Tunggu sabanta lu, Kai. Anak ambo nan paliang bunsu alun lapeh doh lai. Dia muah. Tunggu sabanta lu, malaikat. Ambo alun sudah babinantu doh lai. Dia muah. Kalau lah tibo yang namonyo panggilan Tuhan tu, Mak, dak bisa kito undur doh, Mak. Dak bisa lo kito majukan doh. Tu mangkonyo amak jo apak, selagi kini ko iduang ditampuah angok, selagi kini ko kito hidup, gunakanlah siso-siso umua kito nan tingga ko untuk beribadah kapado Allah. Sabab kalau ambo caliak amak jo apak ko ha ko, dak ka bara gai wak lamonyo iduik di ateh dunia ko doh lai. Kalau dari bantuak warnanyo ko ha ko dak ka bara gai lamonyo ko doh lai. Kalau dari bantuak warnanyo, eh. Nyo bisa kito caliak mungko awak ka camin mah. Dulu kini ko mungko awak alun ado mangarunyuik galo ndak? Alun ado kini ko mungko awak keriput galo lai. Tapi dengan seiringnyo berjalan waktu, bacamin yo awak kironyo lah datang yang namonyo keriput atau kini ko mungko awak ko lah bantuak urang gaek dak? Itulah tando-tando lo dah, Mak, tu. Ko kadang dulu urang bacamin ko, ha, lah mangarunyuik, ah, keceknyo. Ah, lah keriput dah. Baa ndak keriput, umua lah 17 tabaliak. Baa ndak ka bantuak taruang bauan mungko e ko? Ndak. Aku manjadi anu dah, wak. Kito muhasabah diri kito. Kito muhasabah diri awak. Andaikan ado umua amak jo apak kini ko 50 tahun, kito naiakan umua awak nan 50 tahun ko ka ateh timbangan, kito bagi persentasenyo. Ma nan lai banyak awak kini ko manganai iduik ka mati, lai ma nan lai banyak awak kini ko mangaji daripado indak, ma nan lai banyak awak kini ko satu sumbayang bajamaah apo indak. Ko bisa kito muhasabah introspeksi diri kito amak jo apak. Yo tu. Andaikan kini ko Allah jemput awak dalam keadaan bermaksiat atau dalam keadaan dak taat, baalah nasib kito nanti, Mak. Tapi alangkah bahagianyo amak jo apak yang hadir pado kini malam. Sabab janji Allah, janji Rasulullah, siapa yang lai namuah menggunakan sisa-sisa umurnya untuk menuntut ilmu agama, maka Allah mudahkan nanti menuju jalan ke surga. Rancak dah, Mak, tu. Hatta fahuwa fi sabilillah, hatta yarji'a. Hinggo awak pulang nanti. Makan barangkek amak dari rumah tadi ndak? Tibo awak di siko ko. Ko lah dibilang jihad namonyo ko, Mak. Andaikan amak jo apak meninggal dalam keadaan kini ko, ah, ko lah syahid awak namonyo ko. Kalau urang lah syahid, Mak, dak paralu dimandian, dak paralu dikafani, dak paralu disumbayangan, digunda aja masuak ka dalam kubua, insya Allah masuak ka dalam sarugo. Takah tu bana urang nan mati syahid ko, Mak. Sabab lah janji Rasulullah tu, hatta yarji'a, hinggo awak pulang nanti. Andaikan amak jo apak nanti pulang dari masjid ko, tibo di tangah jalan tataruang kaki awak, bangkik paniang kapalo, kironyo dibawa ka rumah sakik, innalillah, insya Allah masuk ka dalam surga. Kah tu bana dak? Tapi godaannyo sangaik gadang lo, Pak, mangaji ko. Kadang alun jadi ungku mangaji doh lai, lah nyo ansua-ansua maman kaji ungku. Baa maman kaji ungku, ungku mangicek nyo ansua-ansua maman taro. Manga namonyo ko, Bu, maman kaji ungku? Kironyo ndak sadarnyo doh bahwasonyo lah kalua aia mato di muncuangnyo. Nyo aia mato yo namonyo, Pak, tapi di muncuang kaluanyo. Dek ndak sadar tibo aia mato ko di lihia, dek malu jo kawan nyiruik baliak. Shh, keceknyo. Ah, tibo aia mato ko dalam paruik e baliak. Ya, Mak? Ko godaan awak untuak mangaji ko, Mak. Sabab mangaji ko memang susah, Mak. Kalau murah lah mangaji ko, Pak, mungkin banyak urang manjadi ustad. Kalau murah mangaji ko, Bu, pasti urang banyak manjadi tuangku. Dek karano mangaji tu payah, mangko ndak bara urang manjadi ustad di akhir zaman ko, Mak. Sabab awak mangaji kamari ko, Mak, godaan sangaik banyak dek awak ko. Partamo sakali barangkek awak dari rumah, tibo anak buah ibilih. Setelah lah tibo anak buah ibilih, bisa awak malawan godaannyo, tibo awak kini ko di surau, tibo ketuanyo. Nan ketuanyo ko manggaduah awak, kironyo awak lai kuaik jo iman. Ah, ndak sanang ati ketua ko mangadunyo ka datuaknyo lai. Jadi, nan datuak ibilih ko karajonyo manakan ubun-ubun urang nan sadang mangaji. Ah, nan kecek ketua ibilih ka datuak ko, "Tuak takan tuak," keceknyo. "Tuak takan tuak. Tuak takan tuak. Tuak takan tuak." Nyo sabana e takan datuak keceknyo tu, Pak. Tapi dek ibilih nyo urang Minang, tu tuak je lai. Kalau urang Minang ko bana ka capek je, ndak? Ado namo urang kini ko panjang basimpel-simpelan sajo. Ah, tuak takan tuak keceknyo. Tuak takan tuak. Tuak takan tuak. Ah, dek kalau ado ibu jo apak, nama nan takan tuak-takan tuak tu datuaknyo bana nan datang ka tampek awak tu mah. Pi cubolah raso-rasoan di amak jo apak, baa raso eh. Lah tibo datuak tu ka tampek awak? Alun. Pi dak baa tu doh, Mak. Pahalo dapek je nyo. Nan pokok awak jan sampai salah niaik mangaji ko. Pi kadang ado lo urang ko mangaji, Bu, manga ibu sato bana wirik pangajian, iyo daripado ndak tantu nan ka dikarajoan di rumah ko. Tu sato je lah awak. Ah, ko lah salah niaik ko. Ado lo urang cek lai tu, Bu, manga ibu sato bana wirik pangajian, iyo awak ka sumbayang Isya ko, daripado beko baliak lo ka surau baliak, acak tahan je dulu. Ah, kan nan ma nan wirik-wirik bada magrib, ndak? Kadang ado lo cek lai, Bu, manga ibu datang bana kini ko ka majelis ilmu, ka wirik pangajian. Iyo ngku, daripado kini ko awak maota-ota nan indak-indak, labiah rancak awak tahan je lah di masjid atau di surau. Ah, itulah salah niaik awak, Mak. Sabab tujuan awak hadir di majelis ilmu ko, Mak, kato Imam Al-Ghazali, nan partamo sakali menghilangkan ketidaktahuan. Kan iyo, Mak, nah? Biasonyo kini ko awak hobi bagunjiang, sudah ko dikurang-kurangi lai. Ko kan kadang ado lo urang tu, Mak, ado lo urang tu, Pak, ndak dapek bagunjiang ko sahari rangkik-rangkik badannyo. Mulai dari ujuang kuku sampai ka ujuang rambuik, pegal-pegal je badannyo ko. Baa, Bu, iyo rangkik-rangkik je badan ustad ah. Baa kok rangkik-rangkik badan ibu, iyo ndak dapek bagunjiang tu doh. Tu baa nan katuju dek ibu, kok dapek iyo gunjiang ko neh eh. Dapek gunjiang ko andaknyo sakali dalam sahari ko. Kok dapek andaknyo agak 25 kali, ah, baru rancak. Ah, ko lah payah ko, Bu. Sabab nan hobi bagunjiang tu kan kaum ibu-ibu nah. Kalau kami laki-laki ko ndak ado doh. Ndak ado doh. Ado yo keceknyo Pak Mada. Ndak ado. Kami, Bu, ndak ado bagunjiang ko doh kalau kami laki-laki. Tapi kalau mota lai senek-senek. Ah, ya. Tapi ado lo basobok dek ambo di sinan ah, tu, di kampuang jauah tu ah. Ado basobok wakatu tu nyo sadang di pasa, bacito carito jo kawannyo, dek namonyo kini ko manggaleh, kanyo galeh ko alun diago-ago urang lai tu dicari kawan bacarito ciek. Kanyo sadang talamak-lamak bacarito, a nan kecek kawannyo ko, "Bu, di tantu di Bu, sia tu, di dapek kaba, Bu, apo tu, kabanyo minantu si anu ndak pulang doh, yah." "Baa kok sampai ndak pulang minantunyo?" "Kan itulah. Kabanyo, mintuonyo ko kasa bana muluiknyo ka inyo, ndak tahan nyo pulang, nyo pai sajo lai." "Dari sia dapek kaba?" "Pokoknyo ambo dapek kaba dari urang lo. Kironyo sadang talamak-lamak mangecek, masuak wakatu sumbayang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar." A nan kecek kawannyo ko, "Alah tu lo yo, Bu, urang lah azan nak. Bisuak kito sambuang baliak, aja. Ah, basambuang gunjiang ko, Pak, bisuak, eh. Ah, ko iyolah. Payah kito kalau takahi gubuk. Kadang dulu urang lah mangaji, nyo mangko ka batambah. Batambah-tambah parangainyo. Sabalum mangaji, ndak ado parangainyo takah tu doh, dek lah mangaji, mangko baka batambah. Ah, jadi ko dapek andaknyo ibu jo apak, basahan lidah awak ko dengan zikir. Ala bizikrillah tatmainnul qulub. Ketahuilah, hanyo maingek Allah, hati akan menjadi tenang. Kito baco daripado kito mangecek nan indak-indak tu, labiah rancak awak banyak-banyak bazikir. Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Akbar. Banyak baco tu. Ya, Mak? Nah, tu yang harus kito tanamkan dalam diri awak. Jadi, ko yang harus kito wiridkan di dalam hidup dan kehidupan awak. Dek dunia lah samakin lamo samakin tuo, dek dunia samakin lamo samakin canggih. Kalau ndak ado benteng awak, Mak, lah payah. Sabab benteng yang paliang tagok di akhir zaman ko, Mak, kato Imam Al-Ghazali di dalam kitab Nasaihul Ibad, nasihat-nasihat untuk hamba Allah, yang partamo sakali, "Innama ya'muru masajidallah man amana billah." Hanya sesungguhnya orang yang memakmurkan rumah-rumah Allah, ko urang nan lai beriman kapado Allah. Lai amuah awak datang ka surau, Mak. Lai amuah kito datang ka surau, Pak. Ko benteng dek awak ko nyo, Mak. Caliak lah dek Mak zaman kini bencana alam. Lai dapek kaba, lai dapek kaba Mak patang galodo. Lai ado tibo galodo tu kamari. Tu Gunuang Marapi, lai nampak tu Gunuang Marapi dari siko. Amuah tiok minggu erupsi Gunuang Marapi ko ndak? Kadang-kadang kalau malatuih tu nyo, Mak, ayo nan manggaga lo ka ubun-ubun raso, eh. Kan iyo model tu. Sampai-sampai guru-guru awak, Pak, guru-guru kito, Bu, magiak bambuek pantun Gunuang Marapi ko lo, Mak. Lai amuah Mak batunjuakan pantun Gunuang Marapi tu. Ah, pantun Gunuang Marapi tu, Ustaz. Malatuih Gunuang Marapi, hujan batu datang manimpo, asok mambubuang itam pakek. Ansua-ansua kanalah diri, salamo iduik di dunia nan ko, lah bara ama tapabuek. Lah dapek dek Mak tu? Apa-apa aja lah beko malakik tibo di rumah. Ah, insya Allah lah dapek ilmu awak tu mah, Mak. Tapi caro mapanyo dalam ati. Tu beko awak tibo di lua, beko batanyo kawan awak. Lai dapek yo pantun tadi, Bu, malatuih Gunuang Marapi, hujan batu datang manimpo, tu beko lah tibo di rumah batanyo lu uda awak ka awak, Bu, a sambah kito kini, Bu, malatuih Gunuang Marapi. Tu beko lah sudah lu uda awak kini ko mangecek, nan ambo tanyo sambah, Bu, malatuih Gunuang Marapi, an kecek uda awak, ako lah agak damam bantuaknyo, urang rumah ambo ko mah, jo sia ungku mangaji tadi ko. Ndak takah tu mapanyo doh, Mak, yo. Mapanyo dalam ati. Lah bara ama kito perbuat semasa hidup awak. Cukup dengan kafa bil mauti mauizah dek awak, Mak. Cukup dengan kematian menjadi pelajaran bagi awak. Caliaklah dek Mak, bara meninggal, bara banyaknyo kini ko manusia hidup, bara banyaknyo manusia kini ko hidup, tetapi sampai kini alun Allah izinkannyo sujuik doh lai. Bara banyaknyo kini ko Allah izinkan orang hidup, tetapi sampai kini alun amuahnyo datang di majelis ilmu ko lai. Barapa banyak kini ko dunsanak awak, sanak famili awak, Allah izinkan hidup ke atas permukaan bumi, lai kini ko pitihnyo banyak, tetapi dalam hidupnyo merasaan sakik dan sakik ndak bisa menikmati hidup dan kehidupan. Jadi, kok dapek awak andaknyo amak jo apak, ad-dunya darul amal, wal akhiratul darul jaza. Dunia tampek beramal, akhirat nanti kampung pembalasan. Kalau lai namuah awak yakin-yakin beramal samaso hidup amak jo apak, insya Allah, Allah beri awak kemudahan nanti di kampung akhirat. Nah, yo, Mak? Ah, tu yang harus kito tanamkan. Ramaikan masjid, kito jago sumbayang berjamaah. Basyukur amak lai sato jo apak sumbayang berjamaah tadi. Ambo ndak dapek dek ambo bajamaah kamari tadi doh, Mak. Ambo takuik, sabab acara tadi bada magrib kecek ibuk tu ndak. Ah, kok beko ambo sumbayang lo beko di anu beko, kok panek lo urang manunggu. Ah, tu ndak badapek dek ambo sumbayang bajamaah tadi di siko doh, Pak. Jadi ko alhamdulillah, Mak jo Apak lai sato sumbayang bajamaah tadi ndak. Sabab sadang sangat, Mak, fadilah sumbayang bajamaah tu. Kato Nabi Muhammad, "Sholatul jamaah tafdulu ala sholatil fardhi bi 27 darajah. Sumbayang berjamaah itu labiah elok, labiah rancak daripado sumbayang surang-surang, yaitunyo 27 kali lipat. Sumbayang amak di rumah surang, sumbayang awak di siko ko berjamaah, 27 kali lipek pahalo nan kito tarimo, Mak. Rancak dah, Mak, tu. Kalau di Pariaman tu, Mak, ambo caliak urang, Mak, lah batungkeknyo tu pai datang ka masjid. Tu ambo tanyo, "Kama, Mak, kama nduang?" "Pai sumbayang bajamaah, Ngku." "Baa ko pai sumbayang bajamaah nah, nduang, sabab surau jauah dari siko. Nduang kini ko kaki lah sakik lo, ah." "Iyo, Ngku, awak tabayang dek awak salagi siek badan awak, awak usahoan yo datang ka masjid. Sabab sumbayang bajamaah ko, Ngku, pahalonyo sangaik gadang, 27 kali lipek," kato Nabi Muhammad, kecek. Parah lo padiahnyo nduang tu ndak? Ading, salagi kito sehat lo, Mak jo Apak, kito paliaro lah sumbayang, wah. Yo doh, kito paliaro solat awak. Kalau lah sakik-sakik awak nanti, Amak jo Apak, lah payah sumbayang ko. Yo, Mak. Kalau lah tuo, lah banyak nan sakik-sakik, Mak. Elok sumbayang samaso kini, sabalum guyah lutuik jo kaki. Sumbayang itu ringan sakali, indak sabarek mamikua goni. Kalau lah tuo mulai sumbayang, lutuik lah guyah, pinggang lah tagang. Dibaok rukuak raso ka takongkang, dibaok sujuik namuah tunggang langgang. Yo, Mak. Tu ka Mak mau tanyo anyo. Baso, eh? Iyo. Iyo, Pak. Ah, iyo, kecek Apak tu. Tapi kalau ambo, alhamdulillah, alun taraso bana dek ambo tu, Bu. Tapi kalau kito nan lah agak baumua, Bu, ayolah banyak nan sakik-sakik indak. Kadang ado lo urang tu, Ngku, awak ndak talok sumbayang tagak doh, Ngku, bai duduak. Kok duduak, Ngku, pinggua lo nan sakik-sakik lai, Ngku, bai lalok, bai babariang. Kok babariang, Ngku, rusuak lo nan padiah-padiah lai, Ngku, ah, tangan jadi ngarik-ngarikan. Kok tangan, Ngku, kini ko ndak lo amuah mangarik doh, Ngku, ah, mato jadi kejuk-kejukan. Isaraik namonyo. Oh, kok mato Tuanku ndak lo bisa dikejukan doh Tuanku, ah, barati paja ko lah mati ko. Kito sumbayangan lai, Pak, urang mati disuruah sumbayang. Ndak ka mungkin, ndak? Urang mati tu kito sumbayangan lai. Kadang ado lo tu, Ngku, awak lai nan ndak ka sumbayang, Ngku, tapi ayat pendek ko, manga ayat pendek, Ngku, sadangkan Al-Fatihah sajo ka lengkong pengkong awak, Ngku. Ah, baco je bismillah, Pak. Wajib baraja nan sumbayang jan ditinggaan. Bara ayat surah Al-Fatihah? Tujuah ayat dak? Ah, baco bismillah malakik tujuah kali. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Allahu Akbar. Dak lo dapek subhana rabbiyal azim doh, Ngku. Ah, baco je bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Sami Allahu liman hamidah. Dak lo dapek doanyo doh, Ngku. Ah, baco je bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Dak lo dapek subhana rabbil a'la doh, Ngku. Ah, baco je bismillah. Oh, bismillah tu bana lo yang dak dapek dek awak, Tuanku. Ah, mintak je lah mati lai. Urang nan ka lahia ka ateh dunia, sambuah mak jo apak, manga awak manyampik-nyampik iduik di ateh dunia. Bismillah ndak dapek. Nyo kan banyak macamnyo rinyo baan nan ndak ka sumbayang. Ya, Mak? Sabab sumbayang tu, Mak, kalakuannyo ampek. Ma kalakuan sumbayang ampek, Tuanku, ko mah tagak, rukuak, sujuik, duduak, tu kalakuan dalam sumbayang. Nak iyo, Mak? Iyo ampek kalakuan dalam sumbayang. Ampek lo asal kajadian batang tubuah awak atau anasir. Api, angin, aia, tanah, api sakalian darah daripado kito, tampek nyatonyo sipaik Allah nan banamo Azim, kebesaran maknanyo. Angin sakalian urek daripado kito, tampek nyatonyo sipaik Allah nan banamo Qawiyun, kekuatan maknanyo. Aia sakalian tulang daripado kito, tampek nyatonyo sipaik Allah nan banamo Muhyun, menghidupkan maknanyo. Tanah, kulik, dan dagiang daripado kito, tampek nyatonyo sipaik Allah nan banamo Azim. Ah, jam tu. Tanah, kulik dan dagiang daripado kito tampek nyatonyo sipaik Allah nan banamo Hakim, kokoh maknanyo. Jadi, kalau ado amak nan panyakik-panyakik kulik, ah, baco Ya Hakim, Ya Hakim ko sabanyak 101 kali. Insya Allah sehat kulik awak tu. Kok ado kulik awak kini ko nan bapanyakik, kok ado nan kini ko kulik awak nan sakik-sakik, baco Ya Hakim, Ya Hakim tu deh. Sabanyak 101 kali. Ampek lo kini ko, Mak. Hakikatnyo. Lah bunyi, Mak. Alah, lun. Sampai jam bara dek Amak talok ko? Talok dek Amak kini ko mangaji sampai jam 8. Lai. Lai talok dek Amak manunggu sampai jam 10 ah. Ah, tunggulah, ambo pulang lai. Iyo kan manunggunyo mah. Dah mangaji, ado payah manunggu. Lah, ampek lo kini ko hakikatnyo wujud, ilmu, nur, syuhud. Tagak kalakuan api, hakikatnyo wujud. Rukuak kalakuan angin, hakikatnyo ilmu. Sujuik kalakuan aia, hakikatnyo nur. Duduak kalakuan tanah, hakikatnyo syuhud. Ampek kalakuan dalam sumbayang, ampek anasir, ampek lo kini ko hakikatnyo. Ampek lo kini ko di Allah Subhanahu wa Taala amak jo apak, Jibril, Mikail, Israfil, Izrail. Ampek lo di Nabi Muhammad, Abu Bakar, Umar, Usman, Ali. Ampek lo kini ko sahabat di kito nan laki-laki, Pak. Kudus, Kidam, Kampas, Marzak. Ampek pulo sahabat di amak-amak nan perempuan, Khadijah, Raisah, Maimunah, Salamah. Kok damam-damam tangguang amak jo apak, ampek lo ramuannyo, cikumpai, cikarau, sitawa, sidingin. Tu tacingang nah, Mak. Asli baa cek Mak ko? Dia ado di kampuang Mak tu, cikumpai, cikarau, sitawa, sidingin tu. Ubek nan paliang mujarab dek Mak tu mah tu. Kalau lah itu, tawa nan ampek dak? Kalau lah itu, ah, kalau untuak ka ubek, ah, insya Allah, yo bana mujarab bana tu ubek tu. Ya toh? Ah, tu. Di makonyo sumbayang tu ndak bisa cari, ndak ado carito untuak ka maningganyo doh, Mak. 17 rakaat sumbayang sahari samalam, yo, Mak, 17 rakaat. Sumbayang zuhur bara rakaat? Ampek, solat asar ampek, ampek tambah ampek, salapan, mambukak pintu sarugo nan lapan tingkek, sumbayang magrib tigo, sumbayang isya tigo tambah ampek, tujuah, manutuik pintu narako nan tujuah tingkek, sumbayang subuah duo, ciek pangampunan doso siang, ciek lai pangampunan doso malam. Jadi, nan ama rencana nan ka bapak ibu tinggaan? Ndak lah ado baa ko? Oh, ndak ado dah. Yo bana tu. Tu lah awak samo awak tu. 17 rakaat sumbayang sahari samalam diambiakkan daripado anggoto batang tubuah awak. Sumbayang zuhur bara rakaat? Lapan bara dah, Mak? Empat. Empat, dua tangan, dua bahu. Sumbayang asar, empat, dua mata, dua telinga. Solat magrib, tiga, dua lubang idung, satu lubang muncung. Ado nan indak baiduang, indak? Kali baiduang? Nan ma nan indak baiduang niang je lah. Sumbayang isya bara rakaat? Empat, dua betis, dua paha. Solat subuh, duo, ciek angok ka ateh, ciek lai angok ka bawah. Kok ka ateh je angok amak baa gati, ka ateh je takah ko, ah, aniang je lai. Atau ka bawah je ndak amuah ka ateh-ka ateh. Di kalau ado amak jo apak nan panyasak-panyasak angok, tolong perbaiki solat subuh awak. Jan takah di kampuang Sinanaha tu basobok di ambo, ah. Sinanaha tu lah tantu dek awak tu. Di Manado? Di ma? Dak di Manado doh, di Manado. Patang tu, waktu tu, ah, kecek ka awak, "Ngku." "Iyo, Pak." "Ndak bana kaji tuangku doh, yeh." "Baa kok ndak bana kaji awak, Pak?" "Kecek tuangku patang, siapa orang yang memperbanyak solat subuh, mako nafasnyo rancak turun naiaknyo." Tu baa, Pak? Lah ambo buek sumbayang subuah tangah 200 rakaat. Tu tamanuang ambo, tangah 200 rakaat ko bara ko, Pak? 150 rakaat ambo buek. Start ambo dari jam 5 pagi sampai jam 10 pagi baru ka sudah ambo baru. Caliaklah dek tuangku, ah, tambah sasak anguak ambo nan ka lahia. Tu ambo sabuik, apak mungkin salah danga kecek awak. Baa kok sampai salah danga? Nan ambo sabuik perbaiki, Pak. Kalau perbaiki jo pabanyak ko babeda ko, Pak. Kalau pabanyak, iyo bilangannyo ditambah. Kalau perbaiki, wakatunyo nan ka dipaelokan dek awak. Biasonyo kini ko apak acok sumbayang subuah panalai, ah, bisuak ko usahakan solat subuah tapek waktu lai. Biasonyo kini ko apak sumbayang subuah jam 10 pagi, ah, bisuak buek jam 5.30 subuah lai. Yo, Mak. Jan anu lo, Mak, nak salah danga lo beko, Mak. Tu beko amak tibo di rumah sumbayang subuah duo rakaat, wak tambah beko ka 40 rakaat lai. Ah, ko lah kacau awak dinyo ko. Lah, tu mangkonyo di antaro sumbayang yang lima waktu sahari samalam tu, sumbayang subuah tu nan paliang gadang fadilah yang Allah berikan. Baa kok sampai gadang, tuangku? Karano sumbayang subuah tu nyo balalokan dahulu. Yo balalokan dulu ndak? Yo pakai lalok awak dulu. Kalau sumbayang nan lain kan ndak ado pakai lalok doh, Pak, ndak? Kalau sumbayang subuah balalokan bana ndak? Lah sudah, lah sudah sumbayang isya, bae lalok, setelah lalok, jaguak beko subuah, kan yo balalokan tu, ah. Ah, tu mangkonyo gadang fadilahnyo. Setelah tu, cek lai, solat subuh ko istimewa. Baa kok sampai istimewa? Sabab sumbayang subuah ko ado tukang jagoannyo. Sia manjagoan? Ayam. Ayam, Mak, kan acok jago subuah dek Mak ayam tu, tu. Baa kok sampai acok ayam tu jago subuah, tuangku? Dek karano ayam gadang sewaktu Nabi Muhammad Mi'raj, basobok dek Nabi Muhammad ayam gadang di langik nan partamo. Batanyo Nabi Muhammad ka malaikat Jibril, "Ma haza ya Jibril? Apa ini Jibril?" "Iko ayam gadang, Muhammad." "A guno ayam gadang ko, Jibril?" "Guno ayam gadang ko untuak manjagoan ayam yang ado di nagari Sabu ko, ah." Dek ko ado ayam amak di rumah, tu ayam di langik nan partamo tu manjagoan. Tapi kukuaknyo, Pak, ndak samo jo kukuak ayam nan ado di Sabu ko doh. Kalau kukuak ayam nan ado di Sabu ko kan, o, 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 keceknyo dah. Tapi kalau ayam nan ado di langik nan partamo tu, bunyi kukuaknyo, "Al-Malikul Quddus, Al-Malikul Quddus, Al-Malikul Quddus." Mangko manjalalah kukuak ayam ko tadi yang ado di Sabu ko, nagari Sabu ko. Mangko jagolah ayam amak jam 4 parak siang. Tu mangkonyo ayam tu, Pak, ndak pernah lupo jago subuah. Nan acok lupo jago subuah urang punyo ayam. Yo, Mak, nah? Yo, Pak, nah? Ayam ko ciek lo salahnyo, Bapak Ibu. Jago subuah lai rajin ayam ko, tapi sumbayang subuah ndak jan nyo doh. Sumbayang subuah ndak namuah nyo doh. Ah, ko lo masalahnyo ayam ko ciek mah. Kalau jago subuah, sabana rajin dak? Ah, tu mangkonyo. Ah, yo, sumbayang subuah ndak muah dak? Ah, ko nan ayam. Di ingin nafas amak rancak turun naiaknyo, tolong awak kini ko jago solat subuh awak sebaik-baik mungkin. Mudah-mudahan nafas amak jo apak rancak andaknyo dak. Dak ado panyasak-panyasak angok tu dek awak tu. Tu kadang ado lo urang, alun umuanyo 50 ado lo, ah, alah sasak angoknyo. Lah mambuih nasi dinginnyo dak. Ah, tu benteng nan partamo dek awak, tolong kito jago solat awak. Nan kaduo adolah banyak-banyak awak mambaca Al-Quran. Lai ado Al-Quran ko di rumah amak? Di ma amak atakan? Di ateh lamari, salah kama, eh. Salah ka ateh, salah ka bawah, salah ka sampiang. Pokoknyo di ateh lamari tu angku, ndak paralu lo tu angku ado di ma kok tahu, ai. Nah, pokok kini ko di ateh lamari. Yo, di ateh lamari. Bara kali amak jo apak turunan sahari samalam Al-Quran ko? Oh, sakali. Bilo je mak turunan? Takalo kini ko mambarasiahan rumah. Kalau mambarasiahan rumah, waktu angku wak turunan Al-Quran ko di ateh lamari, kok ado nampak kabuiknyo beko, wak lap-lap beko, lah barasiah tu atakan baliak beko. Takah tu manurunannyo. Tu baa manurunannyo? Ah, caro manurunannyo, kito ambiak uduak, kito sempurnakan uduak awak, kito tutup aurat awak, kito turunan Al-Quran ko dari ateh lamari, kito kambangan bana rancak-rancak Al-Quran ko, kito bukak surek Yasin, kito lapia bana mambaco surek Yasin tu, Mak. Nan 83 ayat tu. Kok dapek amak jo apak, bisa andaknyo mambaco surek Yasin ko tiok ari. Yo, Mak. Tiok ari Yasin ko dibaco, Mak. Ko kan kadang ado lo urang tu tiok patang Kamih malam Jumat je buliahnyo. Di lua patang Kamih malam Jumat ndak buliah Yasin ko dibaco doh. Ndak ado tu doh kajinyo, Mak. Lah, kok dapek satiok ari Yasin ko Mak baco. 83 ayat dibagi kini ko 20, 20, 20, 20 nan tigo ayat tu, ado lo hikmahnyo tu, Mak. Dak kini ambo baco kajinyo doh, Mak. Kalau ambo baco kajinyo, Mak, amuah sampai jam 12 malam. Nah, pokok kini ko amak amalkan je lah surek Yasin tu. Insya Allah amak dapek ketenangan hati dan ketenangan jiwa. A gunonyo Al-Quran ko kito baco tu, Angku? Kito caliak dalam surek Yunus ayat 57, "Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatum min rabbikum wa syifa'u lima fis sudur wa hudaw wa rahmatul lil mu'minin." Wahai manusia, lah ambo datangkan kini ko Al-Quran kepadamu. Mau'izatun, pelajaran. Wa syifa'u lima fis sudur, ubek daripado sagalo panyakik. Kok ado amak jo apak nan sakik-sakik ati, nan iri ati, nan busuak ati, ah, baco-bacolah Al-Quran ko. Lai ado amak di siko ko nan iri ati, nan dengki ati, lai ado? Ko kadang ado lo urang ko tetangganyo nan mambuek rumah, tensinyo nan naiak. Tetangganyo nan mambangun rumah ko, Pak, di sampiang, ah, tensinyo nan naiak. Pareso tensi ka rumah ibu bidan, ibu bidan. Cubo cek tensi awak, ibu bidan. Tu diceknyo di ibu bidan tensinyo ko. Kironyo 180 ah. Wah, yo 180 tensi ibu, capek bana naiak ko. Patang bu pareso 120 ah. Kini baa ko sampai 180 aja. Kan itulah ibu bidan tetangga awak mambangun rumah. Ha, kualah. Babayo bana hati kanai mak takah iko. Sabab panyakik tu datangnyo, Mak, dari siko ah, hati. Mak, tinggi na lah ibadah mak jo apak kini ko, kalau hati awak bakarak, ndak ado gunonyo doh, Mak. Mak, kato Nabi Muhammad, di dalam tubuah manusia itu ado segumpal dagiang, sabingkah dagiang. Apabilo nan sabingkah dagiang ko ndak rancak, mulai dari ujuang kuku sampai ka ujuang rambuik, ikuik lo ndak rancak. Setelah tu, ciek lai, apabilo kini ko nan segumpal dagiang atau nan satampok dagiang ko atau nan sabingkah dagiang ko barasiah atau rancak, mulai dari ujuang kuku sampai ka ujuang rambuik, ikuik lo barasiah. Ala wahiyal qalbu, ketahuilah dianya itu adalah hati. Jadi sudah ko, Mak, kok ado nan sakik-sakik ati ka salamo ko, jan sampai sakik-sakik ati, lah ndak? Kok ado salamo ko awak ndak bakasapoan jo urang, sudah mangaji ko bakasapoan lai deh. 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 Ha, kan iyo tu ha, deh keceknyo. Berarti ado salamo ko. Percuma awak baibadah, Mak, kalau nan di dalam tu ndak salamaik. Latiah na, Mak, kini ko rukuak tagak, sujuik, baibadah ka Tuhan, tapi hati awak ko ndak bersih, ndak ado gunonyo doh, Mak. Ambo ado basobok urang, Mak. Pernah ambo basobok jo urang. Urang ko ibadahnyo tinggi, zikirnyo banyak, tapi hatinyo ko ndak salamaik sangaik Allah ke mancaliak urang ko, Mak. Mangka je kalangnyo ko. Sakik je hatinyo mancaliak urang ko. Kadang amuah je batangka jo urang tu. A nan keceknyo, awak ngku, lah mamutiah tulang awak bisuak dalam kubua ngku, nan inyo ndak ka awak maoh-maohan doh ngku, ceh. Lah mamutiah tulangnyo bisuak kecek bak dalam kubua, ndak ka dimaoh-maohannyo doh. Ah, kualah. Jan ulang-ulang lai, Mak, dah. Ha, hati. Kalau dikaji lo pakaro hati ko, Mak, panjang lo ko, Mak, sejarahnyo pakaro hati ko. Jadi nan pokok kini ko, Mak, tolong je lah baco Al-Quran ko, wa syifa'u lima fis sudur, ubek daripado sagalo panyakik. Sagalo panyakik, Mak. Itu, obat awak ko. Kok dapek malam, Mak, baco surek Al-Mulk. Surek Al-Mulk namonyo. Kalau dapek dek awak tu, kalau kito baco wirid nan tiok malam, insya Allah, tanang lo nanti kito bapulang ka rahmatullah. Kalau lai amuah kito amalkan, Mak. Yo, Mak? Ha, kok dapek lah tuo ko awak, Mak jo Apak, baramal je pabanyak-pabanyak lai. Amal babanyak, mangaji yo awak, saketek-saketek, kilan-kilan jabalan, sadikit demi sadikit, lamo-lamo, banyak juo. Setelah tu, caliak nan katigo, benteng awak di akhir zaman ko, kato Imam Al-Ghazali dalam kitab Nasaihul Ibad adolah kito memperbanyak ala bizikrillah tatmainnul qulub. Banyak-banyak bazikir, Mak deh. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Perbanyak mambaco kalimah la ilaha illallah. La af'al di Allah. Tubuah nan kasa tibo di awak, jatuahnyo dalam kalimah la. Ya ndak? Asma di Allah, tubuah nan batin tibo di awak, jatuahnyo dalam kalimah ilaha. Sifat di Allah, nyawo tibo di awak, jatuahnyo dalam kalimah illa. Zat pado Allah, rasio tibo di awak, jatuahnyo dalam kalimah Allah. Mangko samparonolah kalimah la ilaha illallah. Banyak-banyak baco kalimah la ilaha illallah tu, Mak. Mudah-mudahan andaknyo dengan kalimah la ilaha illallah awak nanti berpulang ka rahmatullah. Ko benteng awak, Mak, di akhir zaman. Ado tigo. Nan partamo adolah kito ramaikan surau, kito ramaikan masjid. Yang kaduo, kito memperbanyak membaca Al-Quran. Yang katigo, kito perbanyak kini ko maingek Allah. Itulah dulu kaji nan dapek ambo sampaikan, Mak. Talabiah takurang ambo minta maaf, ya ndak? Mudah-mudahan di lain waktu panjang umua, batamu lo awak baliak. Tapi kalau ndak panjang umua Amak, ado tu ndak batamu awak doh lai. Singkek permintaan Amak beko, eh. Panjang palangkahan awak. Kalau nama nan lai panjang umuanyo, nanti insya Allah mudah-mudahan bersambung kito nanti baliak, ya, Mak. Jadi, kolah nan harus kito amalkan. Setelah itu, kana-kana pesan Imam Al-Ghazali tadi, cek lai, maso nan paling lamo itu adalah maso yang telah berlalu, dak akan pernah terulang lagi untuk salamonyo. Tapi maso nan paling dakek itu adalah kematian, ndak jaleh di kito doh amak jo apak bilo, yaitunyo ajal kito menjemput awak. Yo, Mak. Itulah dulu nan dapek ambo sampaikan. Jago-jago kini ko ibadah kito, Mak, deh. Ko dapek solat berjamaah ko kito jago andaknyo taruih. Takah ko kito diperkumpulkan oleh Allah di ateh dunia, basamo-samo lo awak nanti takah ko menuju surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Masak santakan tolong tuai, masak sarumpun makan sabik, boneh niakan karangkiang, ampo tinggakan di balerong, salah nan di ambo nan batanam. Kok elok rasonyo panyampaian ambo ko, Bapak Ibu, tolong baok pulang. Tetapi kalau buruak, campakan capek. Baa caro manyampakan nan buruak tu, Ustaz? Bo tunjuakan caro manyampakannyo, beko tibo di rumah kalian lubang ciek. Campakan nan buruak tu ka dalam lubang tu, tinggaan nan rancaknyo. Oh, sudah tu basobok lo dek awak ambo baliak di Pasa Padang Panjang tu, Angku, Ustaz, iyo, kaji Ustaz patang lah ambo campakan nan buruaknyo. Tapi ado juo lai baru nan buruak ko, baa caronyo? Bo tunjuakan caro manyampakannyo cek lai. Baa caro manyampakannyo? Pulang baliak, tibo di rumah, kalian lubang tadi baliak. Dima awak gali lubang nan partamo tu, ulang manggali baliak. Setelah lah diulang manggali, tapi paradangan setek. Lah awak paradang lubang ko tadi, jo awak-awak bana masuak ka dalam lubang tu lai, Mak. Insya Allah, ilang sado alahan itu, nan bana datang daripado Allah, nan salah datang daripado ambo sandiri. Semoga bermanfaat bagi ambo nan manyampaikan, bermanfaat pulo bagi amak jo apak nan mandanga. Amin. Amin ya rabbal alamin. Doakan pulo ambo baliak, Mak. Semoga salamaik lo ambo baliak ka Pariaman. Amin. Amin ya rabbal alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala sayyidina.